Baibal ca i kenmi kan um ahcun kan Baibal ca kan rak kau hna lai. Tuzaan a donghnak bik a changtu thangzaan cu kan donghnak si lai i a zaan donghnak changtu khan ah kan phan i zaan donghnak a changtu tuzaan i Pathian biahrawmh kan duhmi hna cu Paul i a donghnak bik i ca kuatmi a donghnak bik cakuat i a donghnak bik biacah kha si lai. Final letter in his final charge. A cakuat vialte a hnu bik cakuat i a hnu bik biacah ka ti lai cu. Kuat hnih Timote dal li caang khatnak khan caang riatnak tiang ka rak rel lai i hihi tuzaan cu Timote kan zoh lai. Thangzaan cu Efesa ah khan a donghnak bik kha tianzan in ka chim hnga dingmi kha Efesa khan kan caan kan donghter te lai. Bible ca ai kenmi kan um ahcun ka van rel hmanh lai. Na Bible ca le ka Bible ca kha ai lawh deuh lo zong a si sile aw Bible version dang in na rel ti kha na rak ruah lai. Ka rak rel hmanh lai. Cucaah Pathian hmai le Bawipa Jesuh Khrih a nungmi hna le a thimi hna kha a langh ṭhan tikah le a pennak a phak tikah bia a ceihtu ding hmaiah biarovuih kan duh. Timote biarovuih kan duh i ho hmai dah biaro kan vuih tiah cun Pathian hmaiah le Bawi Jesuh Khrih hmaiah biarovuih kan duh tinak ka si. Caang hnihnak ah a bia kha phuang ko hna, caan rem ah siseh, caan rem lo zongah siseh, timhcia in um zungzal. Lungsaunak le cawnpiaknak le lungsaunak le cawnpiaknak he an palhnak kha hmuhsak hna. Si hna law forhfial hna, zeicahtiah annih nih cawnpiaknak hmaanmi kha celh ti loin cawnpiaknak thar kha theih an duh lengmang caah anmah duhning in a chimtu cawnpiaktu hna kha anmah caah an i pumh hna lai caan kha a ra lai. Cun an hna Cun an hna kha biatak ngaihnak in an mer lai i tuanbia tu kha an ngai hna lai. Sihmanhsehlaw nang tu cu hi thil vialte hna ah hin ralring tein um law harsatnak kha ing ko hna. Evangelist rian kha ṭuan hna law na rian kha a tlamtlinter ko. Zeicahtiah kei cu pekchanhnak i mitsur zu ban mitsur zu bantukin toih ka si cuahmah cang i ka kal caan a phan cang. A ṭhami dohnak kha ka doh dih cang. Tlikzuamnak cu ka lim cang. Zumhnak kha ṭha tein ka kilven. Atu cun dinfelnak lukhimh kha cunglei ah chiahpiak ka si cang i a dingmi biaceihtu Bawipa nih cu ni ah cun a ka pek te lai. Cun keimah lawng si loin a langh ṭhan lainak a langh ṭhan lainak a tlaihchanmi vialte hna zong kha a pek ve hna lai. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Nan rel ah khan nan fiang ma fiang lo cu ka hngal lo i Lai ca cu si ko i. I Bible ca Lai ca si zong ah hin kan vun rel hin Bible ca rel tuk lomi cu kan fiang theng lo ti ko si lo mu. I Bible ca rel tuk lomi cu kan rel zong ah hin Lai ca kan mah holh si ko zong ah hin kan fiang tuk lo kan zabaw paoh lo. Zeiruang ah tiah cun phung kan in chimh hna tikah hin kan relmi kha kan rel top i thil dang pipi khi kan in chimh hna i kan relmi kha kan in phoih piak hna lo tikah biaphoih piakmi Bible ca kan in phoih piakmi hi kan in phoih piakmi hna a tlawm tuk tikah nanmah tein nan rel tikah a sullam kan phoih khawh tawn lonak khi si. I a fiang ngaimi in ka ruat i hi cacang chung hin Pathian bia hrawm kan duh hna i a tlang i tar ka duhmi cu simple te khan ka tar lai. The final charge of Paul to his son Timothy. Paul nih a fapa Timothy sin i a donghnak bik biarovuih tiah a tlang ka tar lai. The final charge of Paul to his son Timothy. A fapa Timothy sin i a hnu bik biaro a vuihnak ti khi tlangtar cu si. Ka Bible cu relmi ka thok hlan ah thlacamnak kan vun ngei ta lai. Kan awk lai kut van thlir ta hna man a si. Ka hnu nan vun ka zulh lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. fapa ngeihchunte kha a ka pek i a ka khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna, thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian velngeitu Bawipa, tu zan zan dai hi nangmah sinin kan hmuhmi thluachuah zan dai a si. Rian tampi, vawlei thil, Bawipa tlanh awk thil tampi um hmanh selaw, na fale na mithiang hna hi na kan thleidan i na bia ngaih duhnak thinlung na kan pek i hi hmun ah rat duhnak thazaang thluachuah na kan pek i nangmah pumhkhawmhnak thawngin hmun khat ah kan i pum i hla kan sa i peknak in na rian kan ṭuan. Zeitluk in dah mi vialte lakah mi vanṭha mi thluachuak kan si. Ka Pa, na min thangṭha ko seh. Na rian kan ṭuan i na min kan in thangṭhat lawng si loin na bia kaunak le chimnak caan na kan chap i kan i lawm tuk. Biachimtu Pathian na si caah bia na kan ruah ṭhan lai i na bia ngaihnak thluachuah he Bawipa caan na kan hmanter lai caah na min thangṭha ko seh. Nang le nangmah i langh law i thangṭhat law sunparnak i pe ko. Kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Amen. Tutan MCCC kan i hawikomhnak i Pathian bia kan i hrawm khawhmi cu Galati cauk le Efesa a si. Atu hi Efesa kha kan vun lim i zan hnih sermon ding kha uk nang khan ka vun lak si. A donghnak bik atu ra laimi Bawipa nih hi Bawipa na rem tiah cun MCC i MCCC i Pudu nan center ah khan Bawipa nih pumhnak kan ngei lai. Cu i phungchim ding ka duhmi cu atu i nan tlangtar simi na thoknak cu hme hmanh selaw na donghnak cu a ngan lai timi hi Pathian bia donghnak bik ah tantak kan duhmi hna si. Me tlangtar hi ai dawh maw, tlangtar awk ma si, zeitik ah dah job sinah chimmi si ti kha caan na ngeih ahcun online dal khan na rak ngeih te lai i mi Bible cacang hi Khrihfabu tampi nih kan tlaihchan kan uar tukmi si. Tlaihchan kha ṭha ko sihmanhsehlaw zeitik caan ah dah hi bia hi a chim ti kha tutan ah hin nan tlangtar dihlak a simi si caah khan cucu atu Bawipa nih chim ding i ka thlacamnak a si. I a donghnak bik a changtu zan i a donghnak bik i Paul nih a thih lai te i a fapa Timote ca a kuatmi chungin a donghnak cakuat a hnu bik a bia tantakmi cu atu kan relmi kha si. I ahopaoh nih nu le pa a ngeimi pi le pu nu le pa ngeimi kan si sia cu nan hngalh lai. Nan nu le nan pa hi zeitindah an in kaltak cio hna tu cu kan hngal lo nain ai lo cio lo. A cheu cu lungfim tein nu le pa nih kaltakmi kan um i an thi lai ah biaro a vuih tami nu le pa tampi an um. A cheu tu cu rovui kho loin ruah lo pin tar fim loin tar aa in a thimi zong cu tampi um a si nain nu le pa tampi lungfim tein a thimi hna nih cun a donghnak bik ah bero an run vuih ta lengmang hna i cu bero an vuihmi cu fale vialte caah sullam a ngeimi si tawn. Cun fale vialte zong nih fakpi nu le pa ro vuihmi kha tlinter bak hi ro vuihmi hna fapa fim le fanu fim nih cun run zulh ding bak ah khing kan ngeihter cemi cu ka pa ro vuihmi si ti khan kan ti tawn khan an hngalh lai dah tiah ka zumh i a cheu kan nu le kan pa cu rovui a thiammi zong tampi an um, thiam lomi zong tampi an um i an rovui hna hi lung nan rak ka donh lai. Kikawng a ki rang dih bakmi, a ki varmi he lung run ka donh te ti nak hi an bia rovui si tawn i an thi hnu kikawng cu run kawl le ngan pipi an hmu zong ah ki var lo cun ka pa bia rovui si lo an ti. Laimi nih kan bia rovui mi khi khing khi tampi ai dang. Sinain Pathian minung a simi pa, Pathian nih Cathiang Biakam Thar Cathiang a tam deuh ṭialtu ding i a hmanmi pa, Pathian minung pa nih hin ta a thih lai te ah hin zei ko hi dah bia a fapa simi sinah bia biaro a vuihmi zeidah si hnga ti kha na vun khan na khansa thiamnak hnga ding caah Paul dirhmun le a fapa dirhmun kan vun i dirter ta chun law a biaro vuih hi ngai dingah sawm kan duh hna. Atu hi thonginn chung a um lio si. Mah ca a ṭial dih ni zeizat ah khin dik si hnga cu ka hngal lo i mah ca a ṭial dih hin Paul cu Rom khualipi hauleng an chuahpi i a hngawng vainam in an pheh khi si. A hngawng vainam in pheh lai zong kha a hngalh caah atu nai ca ka relmi ah khan caang sarihnak le caang riatnak na rel si ahcun kei cu vawlei ka kal taknak lai caan a nai cang. A hngawng an pheh tikah a thi kha ai vai thlor cu mu. A thi kha hngawng vun phehmi cu na hmuh bal lo zongah na hngawng pheh khin na mitthlam ah cuanter awk ṭha ko i saṭil hngawng kan vun pheh tikah meheh hngawng kan cik tikah a hngawng i sathi ai thler bantuk khan ka pum hin ka hngawng hin ka thisen ai thler lai i cucu zei he dah tahchunh ti cun Biakam Hlun i rai an rak thawi tik i mitsur hang hi rai an thawi lai an rak taih ta lengmang. Mitsur hang, mitsur zu kan ti le maw, mitsur hang kan ti le maw, rai thawi lai i an taih bantukin ka nunnak ka thisen zong hi Pathian sunparnak caah raithawinak mitsur zu bantukin thler thlor ka si deng lai caan a phan cang i biarovui kan duh ka fapa ka biarovui hi ṭha tein run ngai law na chan chung na runpi dingah na run nunpi dingah le na run tlamtlinh dingah biarovui kan duh tiah a timi biarovuihnak Baibal cacang a si. Kan ngai tuah hna lai zei biaro ko dah an pa fa na vui hnga. Caang khatnak khan ka vun rel lai. Cucaah Pathian hmai le Bawipa Jesuh Khrih a nungmi hna le a thimi hna Cucaah Pathian hmaiah le Bawipa Jesuh Khrih a nungmi hna le a thimi hna kha a langh ṭhan te tikah a pennak he a phak tikah bia a ceihtu ding hmaiah biarovuih kan duh ti. Paul nih biarovuih a duh tikah hin tette pahnih a sawm hna. Pakhatnak ka hrawm kan duhmi hna cu witness that Paul invited in giving charge to his son Timothy. A fapa Timothy biaro a vuih lio ah hin hodah tette ai sawm ti kha hrawmh kan duh hna i Paul nih biaro a vuih lai hin tette pahnih ai sawm hna i pakhatnak ah tette sawmmi cu Pa Pathian kha tette ai sawm. A ruang cu Pathian cu zeizong vialte cungah nawl ngeitu le zeizong vialte a hmu dihtu le nifatin te a kan ngia zungzaltu si caah Pa Pathian kha tette ai sawm. Pa Pathian lawng kha sawm lo i Fapa Jesuh zong kha ai sawm i Pa Pathian le Fapa Jesuh kha an pahnih bak in a sawm hna i Fapa rian kong kha Paul nih vun chim i atu ah Paul Timothy tette kai sawmmi hna hi Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih an si i Bawipa Jesuh Khrih a rian vun fianter ka duhmi cu a nungmi hna le a thimi hna kha a langh ṭhan te tikah ti cu Jesuh a rung ṭum ṭhan te tikah mithi vialte le atu i a nung rihmi vialte hna kha a langh ṭhan te tikah le a pennak a phak tikah van pen vawlei cungah pennak a rung derh ding i a rung ṭum ṭhan te tikah biaceihtu ding a simi Jesuh hmaiah biarovui kan duh ti. Tette ai sawmmi a ṭha tak. Pa Pathian ai sawm, Fapa Jesuh Pathian ai sawm i tette pahnih bak karlak ah Timote nih a fapa biaro a vuih. Jesuh cu zei tuah ding dah si tiah cun amah le a caan a phak te tikah vawlei ah a rung ṭum ṭhan lai i a langh ṭhan te tikah timi cu Jesuh a rung ṭum ṭhan lai nak khi si. A rung langh ṭhan te tikah le a pennak he a rat ṭhan te tikah mi vialte a thli te kan tuahmi he langhngan in kan tuahmi vialte kan nunning le kan tuahning vialte kan biachim ning vialte in bia a kan ceih te lai tu shihni biaceihtu hmai ah biarovui kan duh ee ti kan Lai nunphung he zong ai lo ngai. Lailei tu ahcun sihni cu auh a si lo nain khuapi deuh ahcun sihni ngai kan auh lo hmanh ah nu le pa rovui awk tampi a ngeimi cu ni le ṭang le pi le pu le a nungmi vialte kha auh a si. Auh a si ka hin a thi dengmi kan pi maw kan pa maw a thi dengmi awlh kho men te kha ihter a si. Cingla rualchan vialte kha tin ṭhutter a si. Kha catial thiammi nih diary an lak i caan ṭial. Inn kha upa bik si lai. An ṭial dih maw? Ṭial dih. Lei le caw kha a lai a si lai. Thlanglei kam i kan lei le kan na kha a hniang bik si lai tiah A thi cuahmahmi a thi laimi kan nu kan pa rovuitu nih ro a vuih i ro a vuihmi vialte kha cathiammi cingla rualchan chung i cathiammi nih ṭial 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 si i cu a caṭialmi vialte cu sawmmi vialte nih ngaihpiak dih si. Ma cu Lai phung i kanmah zong nih kan kalmi ka si. Rovuitu pa cu a vung thih tikah a thih hnuah an fapale nih an i cuh sual a si siah cun makha tete sawmmi vialte nih khan ei keimah zong pei kum kha inn hi na pa nih nangmah an pe lo na u a pekmi si holh hlah ca kan ṭialmi tette vialte kan um tiah a pa bia ning bakin dirpitu dingah tette sawm a si bantukin Paul nih ka fapa Timote nih hin ka biaro hi a run zul sual lai lo ti a phan tuk caah tette pahnih ai sawm ve i cu tette ai sawmmi cu van Pathian le Jesuh Pathian hi tette ai sawm hna. Pathian cu zeizong vialte tlangtlatu a hmu dihtu a pa Paul biaro vuihmi vialte a tuah le tuah lo a ngia dihtu Pathian a si. Fa Pathian cu mi vialte biaceihtu ding a si caah sihni a nin ai run i sawm i ka fapa Timote ka biaro hi na run pehzul in na nunpi siah cun biaceihtu pa Jesuh nih bia a ceih te tikah a lang dih te lai i na run zulh lo a si siah cun a lang te fawn lai tiah a pa nih biaro a vuih lai ah hin tette pahnih ai sawm hna i cu tette pahnih hmai ah cun biaro a vuihmi hi a si. Zeitluk in dah a biaro vuih hi khing a ngeih. Hika kan fanu chinchin i Chin-ku ka dang a ca ka vun ding ta hmanh mu. Hi Chinku hi Wankwe ka nau pa a fa si. A pi ka ti lai cu a pa nu hi nai naite khan a kan thih tak i kan nupa kha a kan auh i a saduhthah vialte kha a thih lai te ah khan a kan chim tak. Macun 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 si lai, macun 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 si lai tiah a duhmi vialte kha biaro run kan vuih tak dih. Makha biaro vuih biaro a vuimi vialte a theihpitu kha kanmah nupa le cingla rualchan zeimawzat kan si. Makha vialte ning khan kan nun chung paoh a kal lo si ahcun kanmah nih tette a dir i ei silo mata khan silo mata khan a rak ti ko mata khan a ti ko tiah a biaro vuihmi dirkamhtu dingah sawm kan si ve. Cu bantuk cun Paul nih a fapa Timote biaro a vuih tikah tette ah hin Pa Pathian le Fa Pa Pathian le Fa Pathian ai sawm hna i zeitluk in dah Paul nih biaro a vuihmi hi a biapi ti hi tuzan ah pakhatnak ah witness that he invited for in charging Timothy ah khan pakhatnak ah van hrawmh kan duh hna. A pahnihnak ah cuti Pa Pathian le Fa Pathian kawh taitai tette si ding i biaro vuihmi hi zei ko tluk in dah a biapi tiah cun caang hnihnak kha van zoh law a biaro vuihmi cu zeidah si ka fapa Timote preach the word a ti. Biaro vuih kan duhmi cu a bia bak hi na run chim lai ti hi ka biaro vuih cu si ee ti. Amen. Amen. Ka bia a bia bak kha Bible bak kha Pathian bia bak kha bianung bak kha na run chim lai ee ti. Cucu a hngawng an pheh laimi Paul nih tette pahnih ai sawm i biaro a vuihmi cu ka inn le ka lo na kilven lai ti zong ti salei thil pakhat hmanh ai tel lo. A bia bak hi ti cawh lo bakin na run chim lai ee. Zeitluk in dah pulpit cungah hin a bia chim a biapit. Pulpit hi duh paoh chimnak ah kan hmanmi hi zeitluk in dah Paul a lung a va fah hnga. Paul in ka vun chim ko amah cakuat si caah Paul ka ti tikah Paul thinlung si loin Pathian thinlung kha Paul ai phuangmi si caah zeitluk in dah Pathian a lung a fah, zeitluk in dah cakuatu pa Paul a lung a fah. Pulpit cung i Pathian bia bak kan chim lo hin Pathian hi a thin a hung tuk. A bia hi a taktak cun ṭamh ding zeihmanh. zeihmanh um lo. Moih ding zong um lo. A bia kha bia ning te bak nolh ding khi phungchim timi cu si. Capo zong ai tel lo phungchim ah. Laimi phungchim tluk in ni ai telmi phungchim ka thei bal lo. Zelkong zong ah tam tuk Lai phungchim ah tahchunhnak nih chuak a tam tuk. Tahchunhnak hman kha a ṭha ko, a ṭha ko, ai dawhmi tete sin a ṭha ko nain tahchunhnak a tam tuk. Zerkong te hna tam tuk, ha tah tam tuk um. Kan ṭin tikah a biatak i ṭinpi loin ha tah tahchunhnak kan ṭinmi hi Satan hlennak pakhat bak si. Voikhat cu Hakha crusade kan tuah i Sia Dr. Roluk nih khan chairman a ṭuan i speaker pa tu kha min ka vun chim lai lo. Hata thiam tukmi speaker ka si. A hung dir i Sia Roluk kha a thinhung tuk cang. Laimi hi phungchim biachim kan thiam tuk i a poi taktak si. A ti duhmi cu kan sermon ah Pathian bia bak hi ti caw i kal ah Pathian bia bak fa ai ah khan hatah le capo le nih lawng ten mirang holh ka chim cu we entertain people. Ai pummi kha nuam hna seh kan ti. Phungchim hi i nuam hna seh ti zeitik hmanh a si lo. Pathian bia ngai hna seh ti khi si. Hallelujah. Preach the word. A bia bak kha chim hna ti. Fianternak hnga ding ca tuanbia tete le na tonmi tete na chim lai nain tuanbia tete le na tonmi tete na chim hmanh ah cu na chimmi nih cun tinhmi a ngei lai i ai tinhmi cu biatak fian khawhnak hnga ding kha ai tinhmi si zungzal awk si. Philosophy chim ding si lo. Nangmah opinion na ruahnak zong theihnak hmun si lo. Na mang chinchin cu a zual tuk. A tuai cung chimnak zong si lo. Experience chim caan zong si lo. Na mang chim ding zong si lo. Na feeling zong ka chim hlah. Preach the word. A bia bak ka chim hna. Paul a lung a fah ning cu bak ta hmailei ni hmanung ahcun mi nih hin an duhmi paoh an chim te lai, ngaih nuam an chim te lai ti kha a hngalh i ka fapa Timote, nang cu preach the word, a bia bak kha ti cawh lo in chim law tiah bero a vuihmi cu si. Nang le kei ca a va biapit lo ning le anih ca a va pit ding khi na vun theithiam ma? Minung i a biapi kan timi hi ai thlau tuk. Mite nih biapi kan timi le mipi nih biapi an timi khi ai lo lo. Paul nih biapi bik a chiahmi cu cutluk i a thih lai i hngawng tan lai ahcun a bia kha chim hna ti cu. Ma cucu a bia kha na run chim hna lai ti ding ahcun dawka tete pahnih ai sawm hna. Pa Pathian le Jesuh Pathian cu a bia ngaitu ding ahcun tete ai sawm hna cu. Zeitluk in dah a bia chim hi a biapit ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Laitlang lei Khrihfabu te hna pulpit cung an chimmi sermon ka ngei tawn i Pathian bia nak nakin an feeling, an ruahmi, anmah philosophy, a tueh cung an tuaktanmi lawng tihin Laitlang phungchim hi a khah in a khah ca dawkaw. Pathian bia nin kan nun hi a rem siam bak lo cu. Pathian bia kan ngai deuh i kan nun a hmaan lomi hi kan phungchim a hmaan lo caah si cu. Thlarau kan khat nan ti zong hi kan nun a hmaan lomi hi a bia kan chim lo caah si cu. A bia ning in thlarau kha tam cu nun pei ai rem cu. Mah ca cun Paul nih Pathian biachim hi a biapi tuk a ti caah preach the word tiah a ti. Pathian nih biakam hlun nih khan tahchunhnak ka vun lak lai i Pa Pathian nih thil a ser ah hin a ka bak in thil a ser. Minung ti dah lo cu a ka bak in a ser. Cu um seh, cu um seh tiah bia a chim i a bia bak kha thilnung ah an i cang. Biakam Thar a ra i Jesuh kha a min ah bia a si he ti. John pakhat pakhat na rel cun a hram thok ah bia um i cu bia cu Pathian a si he ti. Cu bia cu Pathian he an um he ti. Cu bia cu minung ah ai rung i cang i titsa ai cang i a min ah Jesuh an sak ti. Bia cu kum saupi a rauh tikah bia kha dawkaw Pathian minung ah ai cang cu. Nihin zong ah hin a bia bak hi chim law minung ah ai cang peng ti hi na philh lo ding ah ka duh taktak mi si. Pathian bia bak kan chim i na ngaih ah hin minung ah nai cang peng cu. Thawngtha kan chim in Pathian bia kha a nung peng. Kan chimnak paoh ah khan a keu. Zeitin ah keu tiah cun tuzan ah tahchunhnak ka chim cu hi ka fanu hi a piangthar lo tahchunhnak ah a piangthar lo Pathian bia ka chim i a pianthar cun ka chimmi bia kha a nung cu. Mah cu ni na hin pulpit cungin Pathian bia kan chim a si cun kan chimmi Pathian bia hi a tlaknak ko a tlaknak kip hin minung ah ai cang. Hallelujah! Hallelujah! Biakam hlun lawng ah khan Pathian nih bia chim tikah thil nung ai cang lo. Nihin biakam thar hoi na cun Pathian bia kan chim ah hin kan Pathian bia Bawipa bia kan chimmi hi a tlaknak paoh ah pa ai cang chel, nu ah ai can chel, mino deuh ah ai can chel, patar deuh ah ai can chel, a tlaknak hmun ah a kheu. Pathian bia nunnak a petu Pathian bia kan chim ti hi ralrin taktak bak in pulpit cungah rak dirpi ding hi a rak biapi tuk. A biapi bik a si caah a thih lai mahmah ah Paul nih a fapa Timote cucu bia cu rovuihnak ruang si. Thil dang tam tuk um an ni zul suk an pa fa ka fa vai mu bangia kui kua cah ding tampi sinan cah ding tampi la a cah mi cu a bia kha chim na ti ni ni hi ti Khrihfabu kan ti mi hi khoika cungah dah dir te cun a bia cung bak a dir mi si mi hi hi Khrihfabu hi foundation of the church Khrihfabu foundation cu a bia bak kha si a bia nan tlau a si cun nan tlau dih cikcek a bia a tlau cang mi cu remh khawh an si ti lo mihlim lam pawl khi Pathian bia chim ah lung an thei ti lo an ngu dih Ho ha ho te bu sung a hlim tukmi a lam mi pawl khi Pathian bia lung wan duh ti lo tam tuk a tuai cung ka ton a thei zong an thei kho lo a fian zong an fiang lo a duh zong an duh lo zei ruangah a bia na tlau cang men si a bia na tlau ahcun na tlau dih zeihmanh um ti a rauh hlan ah cu Khrihfabu cu Khrihfabu in lu su ah ai cang lai Khrihfabu from church to a group of people Khrihfabu timi in mibu sasawh ah nan cang lai Pathian bia tlau cangmi Khrihfabu cu Khrihfabu nan si ti lo mibu nan si mibu Cucaah Paul nih a fapa Timote bia cahmi cu ka fapa a bia kha run chim hna law ti. Amen. Amen. A bia cun power a um, a bia nunnak a um. Naaman tiva voi sarih ai hnim i a damnak kha a tiva um lo a bia bak ah khan a um. A bia damnak a um ti kha hngal hna seh ti a duh caah a si. Jericho ni sarih chung ni ruk chung ni khat voi khat in ni sarih chung voi sarih an an hel i pang a chimh dihnak kha a bia bak ah teinak um ti kha hngal hna seh ti kha Pathian nih duh caah a si. A bia teinak a um, a bia nunnak a um, a bia zeizong vialte um dih. Salm caṭialtu pa nih ka bia ka thlah lai i ram ka damter lai tiah a ti. Laimi hi Khrihfa kan sinak kum zaleng kan sinak zeirongdah kan ram hi Khrihfa nun he kan i lawh lo kan phungchim hi Pathian bia nakin philosophy ruahnak thanchonak development non tuahnak thlaici cinnak phun lawng te si caah matin kan sa kho Laitlang le bang ahcun tinṭan te hna wine tuahnak te hna nih cawnpiak hna i mak taktak khi si. Wine tuah kha a sual bik ah ka chiah cu si lo nain pulpit cung te hna biatak tein Pathian bia si lomi ṭhanchonak lawngte kan duh caah kan si a fak tuk i sifak tukmi miphun kan si caah ṭhancho kan duh tuk i Pathian bia nak nak khan ṭhancho kan duh deuh caah ṭhanchonak in kan bia kan hman caah nihin i kan fanu le kan fapa le hi Khrih mui a kengmi hohmanh kan um lonak si. Amen. Amen. a pennak le amah kha kawl hmasa usalaw a herhmi vialte a kan chap lai ti cu kan rel lengmang nain kan nun nih a pemh ve lo caah amah tel loin ṭhancho kan i timi a phi cu me hi si ko. Hi si ko. Zeitik kan ton rih lai. A phi cu Laimi hi Khrihfa kan si nain a min men Khrihfa lawng kan si. A si le si lo cu puai tuah puai tuah hmanh u. Puai tuah bawlung puai maw? Puai tuah law zu free in pe tuah na hodah a luatter lai nan tawng dih le. Kan khuatlang val pawl ka ti hna i kan khuatlang pa pawl zu nan din lonak hi Pathian nan ṭih ca si lo nan sifah tuk ca si ka ti mah le khua kha cu kai ngamh hna le mu. Ai ve zu nan din lonak hi Pathian nan ṭih ca si lo phaisa nan ngei lo nan sifak tuk nan sifah tuk ca si ka ti. Mi nan velh lonak zong hi Pathian nan ṭih ca si lo nan der tuk paṭhawng ho man nan um lo ca si ka ti ko na. Cu pei si ko cu. Ṭhawng lo duh tawk khin lo nan kan cil dih ko lo ma. Cucaah cun Laimi hi Khrihfa kan lo nain a min lawng Khrihfa kan si. A sullam cu pulpit cung i kan biathlakmi le sermon kan tuahmi hi biatak taktak hi a rak um lo i biavai vuan vawlei thil lawngte biachim lai tu ah khin Pathian bia kan i relter i Pathian bia khi sermon thawknak ah kan in relpiak hna i kan chim taktakmi cu thil dangpi palopi lawngte si. Pathian a lung a fa lai ning hi khuaruahhar taktak si. Laimi cungah Pathian hi a lung a fak tuk cang hi. Laimi cungah Pathian a lung a fak tuk cang ti hi kan fian a cu rua te ka ruah cu. Laimi thatham cu saram bantuk kan rak si kha ziah nan hngalh ko ṭung. Saram bantuk a simi hi tluk ah kan cawisangtu Pathian bak a si ti hi kan philh dih. Rumnak le ṭhanchonak ṭhiamṭhiam hi kan lei ah a par rihmi hi a poi taktak. Cucaah Paul nih a biachim hi Pathian biachim hi a biapi tuk ti kha a hngalh caah preach the word tiah ro a vuihnak a ruang a si. Pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna cu when to preach the word zeitik ah dah a bia cu kan chim lai? A bia cu chim hna ti cu ṭha tuk zeitik ah when zeitik ah dah bia cu kan chim hna lai ti kha pathumnak ah hrawmh kan duh hna i caang hnihnak ah a bia kha phuang ko caan rem ah siseh caan rem lo zongah siseh timhcian um zungzal law ti a sullam cu preach the word in season and out of season ti cu caan rem ah a bia kha chim caan rem lo zongah chim ti minung nih caan caan hnih lawng kan nei caan caan hnih lawng kan ngei kan ngei caan khat cu caan rem caan khat cu caan rem lo caan rem ah na chim lai i caan rem lo ah na chim lai ti cu preach the word all the time Pathian bia kha a zungzal in chim ti amen Tu zei hi dah caan rem si atu hi caan rem si. Atu caan rem bak si zei ruang dah caan rem si a ho hmanh ko au lo nan za ten dai ten ready ten nan thu dih thutnak rem ten nan tuah nan thu dih a ching hman ten nan phan hla kan vun sa kha atu cu Pathian bia kan chim cang tiah nanmah khunpiu chet tein nan hmai ah nan ka dirter i nan ka chimter hi tluk i caan remmi kha um ti lo me hi Bawipa nih caan rem a timi cu si capo kan chimh hna lai ti ka phang taktak si A tang hnga lomi, a hmun hnga lomi, nun a be hnga lo dingmi thil kan chimh hna ti ka thin a phan ning cu mak taktak. Pathian nih ka lawm tuk kei kei hi zeihmanh minung lei in chim awk ngei lomi ka si. Nan Pathian nih thlua ka chuah i a bia te hi a rak a bia tlaihchan duhnak te hi a ka pek i tampi tu ta zong ka ngei lo nain a bia te ka zoh ah hin keimah le ka khap tawk khan Pathian nih fiannak pekmi pakhat ah khan kai ruah i ma cu te cu kai lawmh cemmi ka thih hnawhchanmi lai le ka nun hnawhchan te hnga dingmi cu a bia te ka nolh ve lengmang mi hi kai lawmh cemmi le Bawipa ka thangṭhat cemnak a ruang cu si. Hallelujah. Hallelujah. A bia cu zeitik ah dah kan chim lai? Caan rem ah kan chim lai. Caan rem cu crusade nan kan sawm i caan rem bak si. Nanmah lila nih rawl nan kan pek, ihnak nan kan serpiak ṭhutnak ṭha te nan tuah i nan kan kianh in nan dir tawnnak hmanh ah siapa dir ko nan kan ti nan kan dir te ready bak hin khah siapa rak kan chim ko tuah Pathian bia tiah nan ti dai te nan ngeihmi hi caan rem hi nak caan rem hi vawlei um kho ti lo a rem taktak hohmanh nih nan ka buai hnawh lo dai dipdep te nan ṭhu nan duhmi ka chim zongah dai te nan ngaih nan rem deuh lomi ka chim zongah nan le te nan i pei nan ngaih hinak caan rem hi a um ti lo caan rem lo cu zei khi dah si tiah cun hi bantuk a si lomi paohpaoh kha caan rem lo si dih Atu bantuk i pumh caan si lomi vialte kha caan rem lo cu si dih. Atu hi caan rem a pin lei kha caan rem lo lawng te lakphak te din pa kha caan rem lo riantuan pa kha caan rem lo motor cung cit pa kha caan rem lo inn kan phak kha caan rem lo caan rem bik cu atu hi si caan rem zongah chim ding caan rem lo zongah chim ding si hallelujah hallelujah Pathian bia chim ka ti tikah na thinlung in nai din men lai ti ka ruah i man bak na ti na lu na suk i tha na na lu na suk mi kha sia bik te sia sia cung te pawl ca khan um ka ti theu te he kan pastor pawl he tiah na ti sual lai ti ka ka van phang i anmah pastor pawl ca lawng kha si loin piangthar vialte kan caah mei hi biacah he a si chih dih hallelujah na piangthar rih lo tu cun chim awk zeihmanh na ngei lo a piangthar lomi nih fa a hring bal lomi nih hnuk din fa a ngei lomi nih hnuk din awk a ngeih lo bantukin na pianthar ve rih lo ahcun khamhnak kong tete khan awk kha na ngei lai lo kha cu ka theihthiam sihmanhsehlaw na pianthar cang hnu ahcun tette khan awk a ngei lomi ahohmanh um phung si lo amen amen kan chiang pa hi tahchunhnak in ka van hal hmanh nupi na nei cang ma nei cang ti tu cu si lo nain nan nu he nan i tonnak kong kha na philh ma philh lo nan bawan nan i helh lio nan i tonnak na thei dih ko lo ma a chimtu na va chim duh lai le chim duh lai lo ka si theih dih kan chairman pa kha nupi na ngei ma ka ti a lu ai kheuh lo atu khan na lu nai kheuh lo bong nupi na ngei ma ka ti khan na lu nai kheuh lo te kheuh lo te na lu nai kheuh lo nak a zei tuk a fiang tuk cang a fiang lo bal te khi lu van i kheuh ta lu kan lu kan i kheuh mi kha tha ca si lo cu khua kan hun ruah lo kan vun i kheuh kan i kheuh kha kan khua kan ruat zeitin ka leh hnga ti kan ruat ani cu a lu ai kheuh lo ngei tiah ti a ruang cu nupi ngeih cu fian lo um lo mah balte hrokhrol na duh pa si ahcun na no pa nang he fual ah nungak leng usalaw ka fa min ka au hlah aw ti fawi te phun khin si le ka fa min ka au hlah ka min bak nan kau lai pasal na ngei maw ti balte khan a ti phun khi si khawh khi va si asinain atu cu nupi na ngei maw ka ti ngei hlah tiah ti ngei tiah ti nupi a ngeihnak kong kha va chim ding ah zeihmanh a philh ding mi um lai lo cu bantuk cun piangthar paohpaoh hi va ngeimi lawng te kan si Jesuh he ai ummi lawng te kan si Jesuh he kan i um a si siah cun an helh lio i a bia an sahnak Bible cacang nan i umnak Bible cacang na fian lo ahcun nan i um hi ka zum sasai lo amen a vun fiang ma kei Bawipa nih a ka sahnak cacang cu Isaiah 60 le dal li cang ruknak ka fa na thil ṭha tuahmi vialte puan catlek bantuk si caah nangmah thil ṭha tuahnak nai bochan i van ka kai lai na timi na hrokhrol si tiah a ka sah mah cun aw te a phi ka pek ai ummi kan si nang Jesuh he kan i um na ti an sahnak cacang hna a bia hna na theih lo bong thei lo ti thei lo ti hrawng hra eh ka theih cang nan i pum lengmang ve mi hi sa nan ruah ti aw cu zong cu a va si ma si lo maw cucaah Jesuh ai um cangmi nan si siah cun Jesuh nih zei bantuk Bible cacang khan dah kan duh kan dawt tiah an sa i a phi na pek i nan i um ti kha a piangthar vialte nih chim awk nan ngeih ding si mah kha chim awk na ngeihmi te kha na hawikom sinah na fale sinah va chim peng law thlarau tlau tampi Bawipa nih an tlaihter lai hallelujah hallelujah a bia hi a rem zongah a rem lo zongah chim ding kan si nizan kha dawr pakhat ah kan va lut i cu dawr kan luhnak ah cun kan hawinu nih a timi cu mah kan hawipa hi tette khang peng. tette khang peng i a pawng ummi paoh nih hin Pathian bia chim kha kan theih peng a cheu nih cun an rem tawn lo tiah ti. A caan ahcun Pathian bia hi kalnak kip ah chim lengmang law na chim lengmang nakin minung tampi an piangthar lai. Kei ka piantharnak hi ka hawile ka pawng i bia an i ruahnak in ka piangthar. Bia mah duh te khan an i ruahmi kha ka theih i aw ka ti ka lungfiang. Bia va i ruah ve hmanh u law thlarau tlau kan tlai rua ti nan i hngalh lo lio ah Bawipa nih thlarau tlau na tette khan a rak tlaih ziar hrimhrim lai. Cucaah na lung chung hin thlarau tlau kawl ve. Phaisa na kawl bantukin thlarau tlau kawl ve law vawlei cung chawlava na kawl pah bu ah hin Pathian nih thlarau tlau tlaitu ah an hman lai. Hallelujah. Amen. Cucaah cun zeitik ah dah Pathian bia kan chim lai? Caan rem ah kan chim lai. A voi hnihnak ah caan rem lo ah kan chim lai. Rengkun i ministry a tuahmi pawl hna tete ka vun khang ta hna hmanh lai. Atu ah Dr. No Chum, CK No Chum te hna, cun mi hlun deuh pawl Rengkun i tu u le pa kan timi pawl hna khi keimah nih cun direct in an kong ka hngal hna lo nain an kong ka hlat pah tawn. An rak timi cu Rengkun i rian an rak ṭuan thok ka te hin lei cet lak bak an rak um ti si lei thuan mi leikuang cet bak ah khin rul lak ah khua rak sa men si an ka ti. Mah cu tluk in tem in lio ah hin catlap tein Pathian bia ṭialmi tete kha an i put i baska cung kip an rak vak i thawngṭha bia an rak phuang ee ti an an kong an ka chim. Ka zumh fawn. An rak i pumpe hrimhrim. Atu ah khin an motor le an inn le vei khin nan va hmuh hna ah khin nan va hngar hna maw zeitin dik nan va hmuh hna cu ka hngal lo. Sinain an retheihnak vialte hi kan dap ti lo. Rian an rak ṭuan ka te ah hin an rak i pumpe hrimhrim rua. Kawl lak bak ah he tiah Dr. Sui Lian Mang te hna Falam lei kan u le kan pa le pawl khi track tete nih put Kawl pawl sin ah an duh zong an phawt hna duh lo zong a lam kip khin pei Pathian bia hi an rak phawt zamh hna cu kan u kan pa Dr. Sem Lian te hna Taluk ram ah ta caan thla Bible an phorh Pathian bia kal khawhnak hnga ding ca alam phunphun in pen tuah cu kha vialte an tuahmi kha caan rem si loin caan rem lo lawng te si hmanlung chung te hna i Bible ca phawt cu caan rem lo taktak kha si caan rem zong ah na chim lai i caan rem lo zong ah na chim lai hallelujah amen siahcun atu hnu hin o bawipa na biacah ka philh i tuah hram ka thok ve cang lai ti hi na thinlung in kheihbohnak ngei ve dingah sawm kan duhmi si. Pathian biaphuan hi a lam a tam tuk. Facebook zong in khi atu Facebook nan hmang i Facebook zong khan Pathian bia chim khawh tuk a si. Nan nih Facebook kan hman tikah voi tampi cu Bawipa sunparnak ca le rian limnak ca si loin thil nawnnok tu ah kan hmanmi nak nakin Pathian biakarhnak ah hmang hna usih law zeitluk in dah ṭhat lai. When to preach. Zeitik ah dah Pathian bia kan chim lai? A caan a rem ah kan chim lai, a rem lo zongah kan chim lai. Palinak, how to preach. Zeitindah Pathian bia kan chim lai ti kha palinak a hrawm kan duh hna i caang hnihnak kha lungsaunak le cawnpiaknak he an palhnak kha hmuhsak hna, si hna law forhfial hna. Nan vun ka zul ta kho maw zangfah tein lungsaunak le cawnpiaknak he an palhnak kha hmuhsak hna law si hna law forhfial hna. Mah kha how to preach the word of God ti cu si. Pathian bia kan chim tikah hin zeidah ai tel le cun cawnpiak bak ai tel. Cawnpiak timi cu khikhi khikhi si, khikhi si lo, khikhi a hmaan, khikhi a hmaan lo ti khi cawnpiak cu si. An palhnak kha hmuhsak hna law hi ti na timi hi ka u na pal bak. Bible nih tin na ti, khikhi na timi khi na palh, zeicahtiah cun khika khin um i khika khin um ca khiti na timi khi na palh ti kha si. Si hna ti cu chim ti hlah ma te khan khati na chimmi kha you are teaching the wrong thing, a hmaan lomi na cawnpiak hna, ngol cang ti kha sik ti ti si. Phungchim hi nem dih dia te chim lawng si lo he. Sik zong ai tel, cawnpiak zong ai tel, palhnak hmuhsak zong ai tel, nunremh zong ai tel ti zia nan fian lo tu tiang. Nai hrawng a hung lar ngaimi cu UPC kong a lar taktak. Oneness le Trinity kong vun i phomh ciammam i ah mak ngai. Kei cu oneness sining lam khi tluk khin ka chim kho hnga lo. An thiam tuk le ka ti. A ṭanpi zi an thiam bak. Khi tluk Bible i pa le fa pa le fa ti um pengmi pahnih pakhat fonh peng khi an za bak ka ti. An thiam bak. A cu a pa nih a fa thla a pa nih fa thla fa pa le fa pa le fa pa fa ti um ṭi peng ko mi tuzan ka chimmi zongah Paul nih hodah sawm a pa le fapa Jesuh a sawm an cuai a kal pengmi khi zeitin dik an vun fonh ve dan zong cu si ka hngal kho lo e an thiam bak ke ka timi cu UPC sining law ngakchia te zong nih an ka tei bak lai ka ti hi ka tang kei mi holh a ka si fawn ni te an ka phom colh lai ani khan thiam bak. Mah cun a hmaan lomi a remtu an um ah khin e nan zumhmi hi a hmaan lo ti khi i dawt dawh si cu i huat si hrimhrim lo. Doctrine cawnpiaknak hi ro a si lo cu. Keimah zong hi Liberal Baptist ka rak si cu. Ka pa hi Liberal Baptist a si. Liberal kal ning ka zoh lengmang tikah a hmaan lo. Bible an pom lo, khamhnak zong a tlau an ti, Thiang Thlarau zong an pom lo, cun pennak zeihmanh an pom lo tik ka zoh ka zoh ah mah Baptist cu Bible ning in a kal lomi Baptist ka ti lo ka ti lo nan Baptist ka chuah ta ka Baptist dang te Bible nih Bible ning tein a kalmi Baptist ṭhiamṭhiam ah um ko cu. Amen. Mah cun zei bantuk cawnpiak hmanh hi kan nu ro le kan pa ro an si lo cu. A hmaanmi bak si ahcun a hmaan bik kha dawi ding a si cu. Narun an tli i hmai narun kha chengpalang a tlak si cun e lanpi a tla ve tiah tlak hau lo. Hau ma? Nan nih caan an tla ma? Narun khan tli i chengpalang ah panga an tla. Chengpalang ah panga an tla i a tlami vialte an hngawng nih dih kiak dih. A tangmi nih oh kan nih na cu kan phung cu mu lanpi a zulh paoh hi si kulung ka leng kulung an tla thlum an run dihlak tein an tla. Cucu nai tabo tabau ah si. Na cu lanpi an hnu zulh phung si. Pakhat tlak sin zaten tla dih. Zama cu pakhat tlak cun zeidah tlak dih cu hau. Panga ruk an tlak cun e an hngawng kiak lo mak kha biktel kha vun tlaih i lam dang deuh in kal ṭha ko lo maw? Amen. Amen. Hruaitu hmasa zulh i thi dihnak cha cun lam dang a ṭha deuhmi hmuh i fale dang vialte ca hruaitu si kha ṭha deuh lo maw? Amen. Nan ka zoh sasai lo eh. A hmaan hmaan lo. Khrihfabu vawleicung Khrihfabu hi a tling dihmi Khrihfabu pakhat um lo. Tling dihmi pakhat um lo nain a tlangpi thu in Bible he a ti lawmmam tuk i a kalmi hi cu Bible a theimi nih cun ka u na timi hi a hmaan deuh lo rua hlah maw ti hi phungchimtu kan rian a si. Amen. Kan hnulei kha USA ummi kan fapa Sia Tuan nih phungchimmi tete kha vun cik i a tang ah vun hrilhfiah i a ṭha taktak aw maka kha a aw kha le nem tuk ai sia ceu kha a thiam tuk ka ti kha mika zawn te hi a vun timi hi ma cu deuh cun si lo maw a vun ti te kha fiang tuk lo maw pakhat pa nih khamhnak cu tlau khamhnak cu tlau ti au mi kha a tang a vun hrilhfiah te kha maka kha i al ding bak kha si i al ding bak si ala phu bak makha nih al mi kha anmah pahnih nih hua lo cu nanmah lungmawng rual kilvennak ca nih al kha na thei maw maka tal ah khan amen tha tuk ti zong hei til nang min ta mi min ta lawng kha khathek khathek na ti Pathian bia chim tu biatak kilveng tu ah nan watana mi hi a vawlei thil bak lawng hi nan watana cu a poi kan zate hin Pathian bia dirpi ding tuanvo kan ngei cucaah thawngṭha chim hi nem te ei an thinhung sual lai ti an thinhun nak hnga zawn paoh kha hei pial tak zapi cohlan paoh kha ti cu zapi lak i rul kal kal kha thawngṭha chim si lo thawngṭha cu ka hmai ka mi Pathian bia bak kha ka chim lai i a pah mi khan pah ko lai nangmah kan huat caah si lo kan dawt ca tu ah khan si a bia nih khan an pah lai pei na kek lai i na kehnak chung khan nun thar a chuah lai cu amen amen thawngṭha chim hi mi an ngaihchia sual lai ti na phan a si ahcun Pathian zei bak ah na rel lo tinak si. Pathian na upat bak ahcun Pathian hmai zoh te khan ralṭha tein Pathian bia khan na chim lai i a ngaitu vialte nih a pommi nan um lai, a pom lomi nan um lai, nangmah nawl bak si. Tuzan ka chimmi zong aho nih dah na pom tengteng lai tiah kan ti khawh hna, ti khawh phung zong si lo. Sinain Bible ummi biatak kha a sining tein ka chim lai. Na duh si le na lak lai, na duh lo si le atu na ṭhut lio khan a tang ah hlonh colh. Minung kan i hnek kho lo cu te. Sinain mikip nih ṭuanvo kan ngei dih. Cu ṭuanvo kan ngeihmi lak i ṭuanvo pakhat kan ngeihmi cu thawngṭha chimtu i ṭuanvo kan ngeihmi hi a bia kha a bia ning te bak in chim i cawnpiaknak hmaan lo kha sik ding, al ding, cawnpiak ding, an nun remh ding hi ai tel dawkaw. Pulpit cung i awkhi a sang deuhmi le an nih a palh dingmi kha mi soi ti hlah. Bible ah pei um hi how to preach. Zeitin na Pathian bia kan chim lai? Pathian bia kan chim tikah a hmaan lomi cu remh ding. Na remh lo ah kan, kan fanu le kan fapa le nih cun pei cawnpiaknak hmaan lo cu an zulh hna lai cu. Amen. Paul hoina nih cun kha bantuk cawnpiaknak dang a pial a chimmi hna cu chiatserh hna seh tiah pei chiat tiang a serh hna kha. Cucaah Pathian bia kan chim tikah hin a hmaanmi just preaching is not just presentation. Phungchim cu a hmaanmi present lawng si lo. Presentation ti cu tutan i nan hmai ka chim ka duhmi cu Paul nih a fapa bero a vui i a bia chim tiah a ti. Mah kha presentation cu si. Sing tete kha caw kong presentation ka tuah siah cun caw cu caw pinak a si nain ramhring a ei i a hnuk a raang. Cucu presentation ka tuahmi si. Nan nan hmai ah a sining kha yuyu tein ka chim. Preaching cu maka tiang lawng si lo. Maka tiang lawng preaching cu presentation tiang lawng si lo. A hmaanmi na chimpi na khan a hmaan lomi hai rem le dai ngol cang chim ti hlah ti hi ai tel dawkaw ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Amen. A tangah vun ṭum hmanh a si. Panganak caang thumnak a phan. Zeicahtiah annih nih cun cawnpiaknak hmaanmi kha celh ti loin cawnpiaknak thar kha theih an duh lengmang caah anmah duhning in a chimtu cawnpiaktu kha anmah caah an i pumh hna lai caan kha a ra lio tiah a ti. Zei ruangah dah cu Pathian biachim ahcun cu tluk i va remh le va sik le an nun va remh le lungsau tein va hnemh cu a hau tiah cun the need of preaching hika hin a palinak i van hrawmh kan duhmi hna cu the need of preaching the word of God. Zei ruang dah Pathian bia bak bak lawng cu kan chim a herh tiah cun a ra laimi caan ah cun ti mi tampi nih a bia kha an ngai duh ti lai lo ti. Mirang ka chim ahcun they will not endure sound doctrine ati. Sound doctrine timi cu a ngan a dammi cawnpiaknak kha ngaih an duh ti lai lo ti. Atu hi kan kan phan ko lo ma? Paul nih rak timi cu a ra laimi caan ahcun a ngan a dammi cawnpiaknak hmaanmi kha an ngai duh ti an celh lai lo ve ti. Khi an ngeih lai i an hna a diriamhtertu, an hnathah a diriamhtertu cawnpiaknak dik lo, tuanbia bianuam philosophy an chimmi vialte ngeih dih ah khan an hna an mer lai i biatak ngeih kha an celh lai lo. Cu caan cu a rat te lai caah nang cu a bia bak kha caan a rem zongah chim, a rem lo zongah chim a tinak kha si. Atu hi zei caan ah dah kan um? Atu zei caan ah dah kan um? Atu hi Pathian bia sound doctrine a dikmi Pathian bia ngaihnak in pei nan theih huaha lomi a tharmi lawngte ngaih nan duh ko hi. Atu nai hrawng cikua pulpit cung an chimmi hi Paul te hna apostle pawl vialte nih an rak tuah bal lomi lawngte an chim balmi lo lawngte chim si cang tu. Kawl pawl phungchim le bang cu ka lung a rawh ning cu David te hna a dangdang nu pawl Kawl pawl phungchim pawl khi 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 thil thar lawng te si. New doctrine, new movement, kal thar, ning thar lawng te si. Kannih cu lam thar a pemh ding kan si lo. apostle te pawl lamkaltu pawl keneh zul in an chim ciami bia a nolh ṭhantu ding kan si. Amen. Ma cucu conservative ti cu kan si. Conservative timi cu hlan kal ning Pathian biatak bak kha ai tlaih pengmi kan si. Jeremiah nih tete a khanmi cu ka miphun nan damnak hnga ding ca ka mi vialte hna nih khoika dah lamhlun a si, khoi lamhlun dah kan zulh lai tiah hal uh a ti bantukin nihin kan ram a dam khawhnak hnga ding ca lamhlun kal hna seh. Cu lamhlun cu Jesuh nih a rak tantakmi cawnpiaknak apostle pawl nih Khrihfabu sinah an chimmi bianung biatak hi kan lam kan i serh cun kan ram a dam lai, kan innchungkhar kha a dam lai. Hallelujah. Nihin ah hin cawnpiaknak hmaannak nakin cawnpiaknak hmaan lo ngaitu an tampi cang. Ka khuaruahhar tak. Ka ti tawnmi hna cu kan nih Laimi cu kan fianmi kan duh lo, kan fian lomi kan duh. Na fian khawhmi paoh khan na duh lo, na fian lomi lawng na duh. Na vun fiang ma cu na duhmi hi na fianmi na duh lo i zeidah na duh? Na fian lomi na duh. Bible ah um lomi lawng te kha mak kan ti, khuaruahhar kan ti. Cu thil lawng te cu kan dawi. Paul nih a fapa Timote bia cahmi cu ka fapa nang cu a bia bak ka chim hna. Zeicahtiah cun a ra laimi caan ahcun mi nih Pathian bia an ngai ti lai lo ti. Ngaih nuam an ngeih caan a phan lai i ngaih nuam an ngeih lio caan zongah nang cu ngaih a har an ti zong a bia bak ka chim hna. Mi nih zeitluk hmanh in a bia hi kaltak hna sehlaw nang cu preach the word. Mipi nih a ṭha an duhmi a si lo zongah an herhmi tu na pek hna lai ti. Phungchim hi na duhmi chimh ding si lo, na herhmi tu chimh ding a si. Hallelujah. Hallelujah. Cu ruangah cun a bia hi chunzan caan rem ah le rem lo ah kan chim awk a sinak a ruang cu mipi hi kan thinlung ai lingtalet dih cang i Pathian bia ngaihnak nakin Pathian bia a si huaha lomi ngaih lawng te hi kan thinlung ah um lio a si caah Paul nih a fapa Timote a bia na chim peng lai tinak a ruang a si. Kan inn papa nih a ngakchiat lio i thawngṭha an rak chimnak kong an chimmi a ngaihnak kong a kan hrawmh i kan khua ah ti a khua tu kan van chim hna lai lo i evangelist para i Pathian cu khuaruahhar Pathian si tinak kong khi chim ti. Pathian cu khuaruahhar Pathian si vok pakhat a ser hmanh ah hin a ti thawtnak um, a hnakpang ruhsa thawtnak um, a lusa thawtnak um, a hmursa thawtnak um, a leisa thawtnak um, vok pakhat a ser hmanh ah hin thawtnak phunphun he ser i Pathian he a mak tuk tiah nithum zan pum ah ṭo le ṭia in ma cu voksa thawt kong cu a kan chimh ee ti. Ma cu cu Lai lei phung chim ti si ko. Ha? Nikhat zan khan nithum za nikhat zan khan ninga ni tiang niruk ni tiang kha pastor he torlo he Bible kha hrawl ah chia dih. Nikhat ni khan niruk tiang kha lo ah kal dih hung tlun le cang te Bible kha phuk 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 te vun beng i an nu nih kan pa hmaizarh thaizing phungchim na si kha na hngal maw ti si maw mit hmaan te vun lak ah cung ṭhum cung ah cawi chel tang ah cawi chel veranda cu a khuk cu ai kalh i lo ka kal kal zei thawngpang um maw van ti eh se um lo nan kan pa in chim ko lang lo lo in riah kar cu mu kan inn pa kan chak thlang nih hin an kan nek pastor nupi le chungkhar kan si zong he kan khuam hi an ti tuk si maw Khoi. Macun ma an thi. Na inn pa na lo. Na inn pa na dawt timi kong ma kha an nu kilvennak kong kha Bible ca ca he in thim in. Ngo kan i te pulpit beng chel hro chel na ai rak i tinh mi cu an nu nek lungfah teirul cham khi rak si. Pathian minung hna Lai lei kan Khrihfabu kal ning hi a si te rak si lo. Khatilak in a chuakmi le ṭhangmi kan si caah Pathian bia cun rum awk cu kan rak ṭha hrimhrim lo. Cucaah cun Pathian bia hi hlinh deuh tu selaw Pathian bia chungah hin hramthla in mipi nih zei tluk man in a bia he kaltak hna selaw a bia hun char ṭhanmi Khrihfabu sahram hna usih ti hi thazaang pek kan duh hna. Atu hi ruahchannak hi ka hung ngei deuh i ruahchannak ka ngeihmi hi Laitlang i ummi Laimi mino khi si lo. Laimi mino khi ka bochan tuk hna lo. Laitlang i Lairam i ummi mino hi ka bochanmi hna cu America i ummi mino hi tu cu ka bochan tuk hna. Atu i siate rami an si zongah khatnak kan u le rual pawl zongah ani ramdang kan fale cu anak kan ti si ahcun anak kan ti khawhnak tete khan kawl anak na ti khawhnak tete proof tete he na piah lo cun anak na timi khan zum ti lo tete he a ṭhoṭha na piah cang hnu ahcun anak tiah an timi kha anmah zong nih midang sinah anak tiah an chim ngam. Mah cun ramdang ummi mino hi ka vun bochan hna tu hnu kum hra hlei nga cun kan Lai miphun cawnpiaknak hi tampi affect ṭheo lai tiah America i Bible siang a kaimi bochan hin ka tha vung nuam ngai. Culo ahcun Laimi pawl sinah kan chimmi cu Bible zong nih ken huaha lo. Capo kan chim hna khi nan dang huahmah khin nan van i capo um lo ahcun ti cu tla bang khin ngor ngor fiamfuam khin nan ṭhu cu si ko. A bia taktak ai thawtpi mi hi dawh kan um lo cu. Thlantlang ah crusade kan tuah hnik i the chat hna innchungkhar kha hi ka cingla an si ka tu le in ka tupa nih khan the chat nungak nu kha ṭhit i zanrian kan kawh kha crusade kan tuah lai nan rak i pum lai tiah ka ti hna i a ka lehmi cu ka pu cung ṭha tein kan chim ko lai evangelist pawl an ra tawn i pum ve tuah lang kan ti lo kan i pum ah hin bilo lawng tein chim i pumh ka ṭin ah hin ai puan bun ka ṭin tiah a ti peng cu the chat nih kan phungchim evangelist pawl phung an chimmi hi bilo ah an ruah an ṭin ah khin an ai a puang peng nan nih nih a thaw tuk nan timi khi A ruang cu the chat te hna cu an hmaan lonak tampi hmanh selaw annih cu Bible bak a cipmi bu an si cu. Bible khi caang khat hnu caang khat an kheu i mah ruangah ma hi si mah ruangah ma hi si tiah Bible bak a cip i a kheu mi an si. An i palhnak tampi um ko ve bu ah khin Bible bak a hram a thlami an si caah hi evangelist hrawnghrang e ti hi aumi khan zoh khan ai puan buin kan ṭin ee pumh cu kan sawm duh hlah law a ka ti bak. Ka timi cu kanmah kan ra lai kan nih phungchim cu tlawmpal te dang deuh men lai dawkaw te khan ka hei ti. Zeidah hrawmh kan duh hna te cun nihin hi Laimi zapi te nih a nuam kan timi hi biachim ṭha biahmaan ngaih nuam capo hna men kan chimmi hi atu Paul nih a fapa Timote bia a cahmi thil a hung tlinnak hi si ko lo hlah maw ti hi ka thinlung a um i cucu panganak ah hrawmh kan duhmi hna a si. A paruknak ah hrawmh kan duhmi hna cu caang sui caang linak kha van zoh law cun cu hna lak cun an hna kha biatak ngeihnak in an mertak lai caang ah khan sihmanhsehlaw nang tu cu ti nang tu cu timi cu Timote kha van ti cang i mipi nih an hna kha biatak ngeihnak in mer hna hmanhsehlaw nang tu cu hi thil vialte hna hin ralring tein um law ti cawnpiaknak hmaan lo in ei tel sual nak hnga lo mipi nuamhtertu menmen na si nak hnga lo bia ṭha sawsawh si loin a bia bak na rin chim ding hi i ralring a bia lo chung na luh nak hnga lo ding kha i ralring harsatnak kha rak ing ko hna a bia na chim ruangah mi nih an in dohdal zongah khan na zei poi hlah harsatnak kha ing ko evangelist rian kha ṭuan ko tiah a ti. Evangelist rian kha ṭuan law na rian kha tlamtlinter ko law ti. Nang cu a bia te kha na chim lai i evangelist rian kha ṭuan ko law ti. Evangelist rian cu zei si ti cun soul winning. A paruknak ah hrawmh kan duhmi hna cu the duty of every Christian. Zumtu vialte kan rian a biapi bik hi zeidah a si ti hi a paruknak ah hrawmh kan duhmi hna si. Zumtu hi rian kan ngei dih. Cu kan rian cu kan rian vialte lakah biapi bik cu thlarau tlau tlaih a si. Thlarau tlau tlaih ti dah lo hin zumtu nih rian dang kan ngeihmi um lo. Khrihfabu kan dir zong hi thlarau tlau tlaihnak a si hau. Bawlung na chuih zong, boxing club na tuah zong, sianginn na tuah zong, zei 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 na tuah zong ah phaisa na kawl zong ah na phaisa kawlnak hi a donghnak ah thlarau tlau tlaihnak ah na target a si hau. Amen. Sipuai na tuah zongah, company na tuah zongah, company ka tuah lai, phaisa tampi ka ngei lai, cu phaisa cun missionary ka thlah lai, evangelist ka thlah lai, thlarau tlau ka tlaih lai tiah target a ngei dih dingmi lawng te kan si. Phaisa kawlmi zong thlarau tlau tlaihnak a chuak si. Zei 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 kan tuahmi vialte thlarau tlau tlaihnak a phi chuak si. Jesuh nih Khrihfabu a derhnak i ai tinhmi cu hei i pum sawsawh i hla va sak luklak khi si lo, thlarau tlau tlaih bak ah khin si. Amen. Amen. Nan nih Khrihfabu hi ta thlarau tlau kum khat ah pa zeizat dah nan tlaih hnga tiah na ruah? Minung 50 le 100 lakar nan i pum peng i 100 ah voi 50 le voi ruk nan i pum i thlarau tlau pe zat dah nan tlaih? Khrihfabu hi God's business a si. Sipuai biafang ka vun hman lai. Khrihfabu hi God's business a si. Khrihfabu hi Pathian a fawinak in business cu rian sipuai tuahnak bantuk a rian nganpi si. Zeidah a tuah duhmi si ti cun thlarau tlau tlai dingah Bawipa nih a chiahmi company kan si. Cu company ah cun pastor te hi company manager ma kan si hnga. Pastor te hi company manager, wanṭhan vialte, deacon vialte hi manager kut tang i sap i vun ṭuan chimmi member vialte hi a lo tama kan si. A si ahcun company pawl hi, company pension pawl hi, CEO pawl khi Thailand ah an i ton chel um, Malaysia an i ton chel um, Singapore ah Rangoon ah an i ton chel um. I America i America lei zong khan Kawlram ah sipuai tuahmi tampi an um. Company kha share an tuah hna nan zaten nan theih. Thailand zong ah an tuah lai, Bangkok, Singapore zong ah, ka kip ah khan Japan zong ah sipuai an tuah hna i maka sipuai an tuahmi kha an i funtom tawn i Rangoon ah maw, Bangkok ah maw, khoika khoika khan an i tong hna i mah kha mirum pawl nih khan an budget an zoh hna i Japan nih ka kam, kan company nih zeizat dah a miat, zeizat dah zin kan saih, America kan company ah zat dah kan saih i zat dah a miat chuak, Malay kan company nih hin zeizat dah a zin kan saih zat dah chuak ti khan zoh i hika sungh si ahcun hika nih khan a cover, hika sungh cun ka nih cover nain a sungh peng a si si ahcun Japan in tuahmi company khan phioh. A miat tawn peng na khan an bet. Ma cu vawlei cung sipuai kal ning cu si. Vawlei cung vawlei cung hi mirum pawl ca cun khua pakhat bantuk si. Atu nan theih bantuk global village an ti. Vawlei cung hi khuate pakhat bantuk si an ti bantuk khan vawlei cung mirum pawl hi company hi ram ram khat lawng an ngei lo i ram kip an ngei ti khan an hngalh dihmi kha ka vun nolh ṭhan bia ka si. Cu company pension pawl nih an company kha an check hna i Japan i company an chiahmi manager pa le a lohtama pawl kha an miat an chuahpi lo cu maka company kha zei ding phioh ding ka si. Japan company kha la ṭhial ding Kawlram ah maw Thailand ah maw Malay ah ṭhial ding ka si. Pathian nih a Khrihfabu ka kip ah derh. Malay a derh ve, Hakha zong a derh ve, ram kip a derh i me hi CEO cu Pathian ka si. Pa le fa le thiang thlarau an si. Meeting hei tuahter chun hna law mah company nih hin tah profit a miat a zin a seihmi le miat hi zei vial khi dah a chuah ruangah te nan ruah. Pathian nih a company a miat a timi hi chawlava tampi khon le biakinn ṭhaṭha ngeih khi a miat tiah Pathian nih ti lo. A miat a kawlmi cu thlarau tlau mah Khrihfabu nih hin thlarau tlau zet dah an tlaih. Hi vialte hi thluachuah ka pek hna va si kaw nikhat ah thlakhat ah kum khat ah hi vialte chawlava ka pek hna i ningcang tein ni pum peng i hi vialte ka pekmi hna thluachuah cung hin thlarau tlau a miat zeizet dah an tlaih ti hi Bawipa nih hei kan check ve selaw phioh ding company man nan si hnga maw chap ding company dah nan si hnga kan hal hna. Cu bak cu Bawipa nih Khrihfabu hmuh ning si. Khrihfabu nih Khrihfabu nih thlarau tlau tlaihnak program ai hmaithlak lo ahcun mah Khrihfabu cu Khrihfabu i ai lungput le Pathian ai tinhmi a tlau i lusu ah kan i cang. Thlarau tlau a tlai lomi Khrihfabu paoh cu lusu, just a group of people kan si. Khrihfabu nih thlarau tlau a ngiar bak lo. Pastor nih thlarau tlau a ngiar bak lo. Upa vialte nih thlarau tlau kan ngiar bak lo a si ahcun cu Khrihfabu cu lu suh sawsawh nan si. Khrihfabu nan si lo. Just a group of people. Muslim an i su e khin nan i khat. Buddhist pawl an i pum e khin tu tu ve. Phaisa nan the an the ve. An pathian cio an biak an biak ve. Ani zong thlarau tlau pham an tlai lo. Nan nih zong nan tlai lo. A tu tu ve. Ai dan deuhnak cu Jesuh min nan hman ani nih Bodah min nan hman cu lawnglawng si. Thlarau tlau tlaihnak i a lungre thei lomi, chawlava chia lomi le thlarau tlau tlaihnak a biapi a chia lomi bu paoh hi lu suh nan si. Thlarau tlau nan tlai cang maw? Kum khat ah thlarau tlau zeidah nan tlaih hnga? Jesuh company paishin ra selaw phiauh ding phun maw nan si hnga maw? Bet ding phun Khrihfabu dah nan si hnga? Thazaang pek kan duh hna. Paul nih Timote timi cu do the works of evangelist. Evangelist rian kha ṭuan law rian kan khinhmi le Bawipa nih rian khinhmi kha tlamtlinter ti. Zeidah si? Thlarau tlau tlaih kha evangelist rian cu si. Kalaymyo ah khin unau pahnih an um i unau pahnih nih kum khat chungah hin voi 30 te hna crusade an tuah. Oh, zia. A va tam ve. Khua 30 te hna crusade an tuah. Anmah unau phaisa bakin evangelist kip khan sawm hna khua 30 te hna crusade an tuah. Hakha bu ngan pipi nih khin kum khat ah voi hnih hmanh an tuah lo. Zeitin dah si? An phaisa cu million million an ngei. Tlakrawh ṭhaṭha inn tlangtlang hall mang tala an sak. Thlarau tlau pakhat hmanh an tlai lo. Pathian chawlava hi concrete le thir le mirang vawlei ai cang dih. India Pathian mi hman pakhat pa mi Cun cun India Missionary Ministry a tuahmi pawl kha den hna i thazaang a pekmi hna cu kha India ku le ka nau vialte hna America dollar hi India ram ah rel cawk loin a thlet bak in an thlet a tam tuk. India hi fan ko zong an thiam taktak. US an kal ah hin ti cawk lo bak khan an rak phorh. An inn a ṭhat hna ning hi India Bangalore hmanh ah hin Bible sianginn hi rel cawk lo um. An sianginn hi dot thum dot nga khan a wai wai bak khan an sak hna. Makha zei phaisa nan sak cun American dollar lawng te si. India pa nan zoh na a tlangpi thu khan aw India kunau vialte hna American zumtu hna nih an ngeih lo chun te an hlutmi chawlava hi India mi hna nih thlarau tlau tlaihnak ah kan hman caan a cu cang. Van a kai nga lo dingmi mirang vawlei le thir le tlakrawh hi kan thlen dihmi hi Pathian ai lawm lai lo tiah den ciammam hna i cu bantuk he cun kan i lo ve. Atu Laitlang ah kan i zuam cemmi cu ho biakinn dah ṭha cem ti si. Ramdang ah nan kal deuh deuh i crusade khoika dah kan tuah lai ti hi um lem lo. Australia ka kal lio ah ka timi hna cu Australia ummi hna Laitlang na hnung tlun tikah hin crusade program he na tlun lo cun kan tlawng hlah. Visa kan pe hna lai lo ka ti. Visa kan pe hna lai lo ka ti mi cu keimah nawl cu si lo nain ka lung duh langhternak ah America a ummi Australia ummi nan rak tlun tikah hin keden rangpi deh nih bawngbi tawi i hruk i camera rawk tai thlaih luklak i vok tha i pu le pa thlan rem tuk tak ah khan kan ni hlawh kan siang lo ka ti. Nan tlun tikah crusade program le thlarau tlau tlaihnak program na tlun ṭung hnga lo cun hna nan hnok kan tlawng hlah u tiah ka rak ti hna. Kan upa pakhat a thinlung a rian a ṭuan tuk i ma cu hnu cun crusade a tuah kum khat ah mah phat lawng nih khuaruk te hna crusade tuah. Thlarau tlau tlaihnak hi zumtu vialte nih kan rian biapi cem si. Amen. Amen. A cheu cu America an kal i an hung tlung i an pu le an pa le lung an donh. Aw si ve ko ee, a sual cu si lo nain America tiang tiang hung phak i hung tlun i pu le pa le thlan rem i lungdonh cu a te nau deuh ah khin ka vun ruah hme teh. Khanakin rian biapi deuhmi cu thlarau lei tu hin Laimi nih hin biatak tein i pape u selaw. Thlarau tlau tlaihnak bak hi zumtu vialte nih a ngiar bak in ngiar u selaw. Thlarau tlau cu na tlaih hrimhrim lai. Kei sa ka kap bal lo. sa ka kah bal lonak cu meithal kai cawk lo. Meithal kai cawk lo ca ramlak ka vak bal lo. Ramlak vah bal lo cun inn ah sa kah awk um lo cu te. Hote inn tual ah dah sakhi cu ra tun la le mi meithal cu kan hlan le kan kah lai. Sakah na duh ahcun meithal i cawk hau. Amah le tawk te khan tlor nal ten chia i ram an vah fate kha i bei ve lengmang law a donghnak cu sachia buhru tel na kah lai cu. Saka lo ma? Amen. Ram na vah lawng ahcun a hnu bik te ah sakhi tlei lo tel kha pheng na kah lai, sakhi kap ah na cang lai. Na vah bal lo cun zei sakhi man na tlaih la? Thlarau tlau tlaih zong hi nei timh lo ahcun zeitin hen na tappi hram ahcun thlarau tlau cun ka pau ve chun hen san hmanh san hmanh kan kan zuam cawh chim hmanh na tlaih bak lai nangmah nih cun na tlai lo Pathian nih thlarau tlau tlaitu an hman le amen. Thlarau tlau tlaitu dingah ka hme tuk e ka no tuk e ti maw ti lai ci. Thlarau tlau hi John R. Rice Pathian mi hman bak si kum 15 a si a thlarau tlau pakhat a tlai cang. Thlarau tlau pakhat a tlai. Chicago i ummi pakhat ka vun duh tukmi cu Chicago ah Pathian mi hman tak um i voikhat cu khi a sungphiatchiat biakamnak a tuahmi cu nikhat ah minung pakhat sinah thawngṭha ka chim peng lai timi thlehbauhnak kha ngei. A ngei zan kha cu hung ṭin i suimilam pahra hrawng si ma suimilam pahra hrawng si cun khua vun rua ti e ni ni ho sin hmanh ah thawngṭha ka chim lo tiah ti ai hnu bak a tho. Ai tuak hmanh law hoi pasal biathleh ning mu ai hnu ah khan a tho i Chicago ah cun a vak i mi khan khi an riang vai dih cang khi an ṭin dih cang hna khi ka pin le khin electric electric tung tang ah khin pakhat pa dir a va ka le ṭih pah buin zan pahra hnu e dir mi cu misual deuh ka si na kaw a va kal i khamh na si cang maw Jesuh nih an dawt tiah a va ti. Zan zan ṭimpi cun Jesuh nih an dawt khamh na si cang maw a va ti ma khan nangmah rian si lo va kal, none of your business a rak ka ti ti ka tuahmi kong le khamh ka si le si lo kong nangmah i ceih hlah ka ti a ṭin ti ṭin i makha pa hna khan thlarau nih bia ṭuan i rian ṭuan i Jesuh nih an dawt khamh na si cang maw Jesuh nih an dawt khamh na si cang maw ti kha ana thlam ah khan a thang peng maka pa kha a va ṭin i it kho ti lo thaing rian ruan ai thawh Jesuh nih an dawt khamh na si cang maw Jesuh nih an dawt khamh makha makha pa bia kha a hna khan ring zungzal khamh le si fawn lo a ring peng a theih peng tikah a vun kawl i nikhat cu ka zung ah ra e ti innka vun king i khika lei nan thlalang bihnak thlalang te inn ka bihnak te khin ka vun bih cu zan khat i ka tonmi Jesuh nih an dawt khamh na si maw ka timi pa kha si e ti ei tu ta za cuai amarat nak e ti ra e ni zan kan hnu lei zan timi electric tung tang i ka dir i Jesuh nih an dawt khamh na si maw na ka timi kha ka hna tam tuk a thang i ka i tikit kho lo ka thawh chun rian ka ṭuan zongah Jesuh nih an dawt khamh na si cang maw Jesuh nih an dawt khamh na si cang maw ti kha a ring peng i khamh si lak lo lawn ka cawnpiak ra a ka ti ka zung chungah cun a kau i ka cawnpiak a cu ni cun khamhnak co e ti. Hallelujah. Aw kan hawi pasal hi mate khan pei thlarau tlau an kawl i Pathian nih rak hman hna cu. Kannih cu kan kawl lo cu te rian biapi si kan hngalh lo caah a si. Thlarau tlau tlaihnak ah catang a hau lo. Cawnpiaktu si ding ah cun cawnnak tampi a hau ve ko nain a thlarau tlau tlaihnak ah Jesuh nih an dawt na theih ahcun mah khan thlarau tlau tlaih khawh a si. Amen. Amen. Chim ve chun hmanh Pathian nih bia a kan kamhmi cu ka bia ka thlah lai i ka bia hi a lak in a kir lai lo ee ti. Zeitik hmanh ah vanruah zong a sur i a lak i a kir lo bantukin a romi a hmawnter i ramhring a corhter bantukin ka bia ka thlah lai i ka bia hi a lak in kir lai lo ee ti. Nang le kei cu thlarau tlau tlaih ding hrim i pei kan thinlung ah pakhat um lo cu. D.L. Moody nih a fale bia cah hna bia hal hna i lengah thlarau tlau tlaih ding khan a fial hna khah lengah kan chuak la thlarau tlau kan thlarau tlau kawl dingah inn lakah kan vak lai tiah ti hna i bia halmi hna cu phung kan chim fate hi thlarau tlau kan tlai lai tiah ma nan i ruah tiah bia hal hna i siangngakchia pawl nan lehmi cu si. Saya phung kan chim fate hi thlarau tlau kan tlai lai tiah kan i ruat lo ee tiah an ti. An leh. A leh ṭhanmi hna cu phung kan chim fate thlarau tlau kan tlai lai tiah nan i ruah lo caah pei thlarau tlau nan tlaih khe lo cu a ti hna. Mah cun Pathian bia nan chim bak hin thlarau tlau ka tlaih bak lai ti law chim peng law kal peng law tete khang law thlarau tlau nan tlaih ko lai ee tiah Pathian minung pa nih a fale thazaang a pek hna. Vawlei cung i a biapi bik kan rian cu thlarau tlau tlaih si. Amen. Amen. Kan nih private sianginn kan tuah tiah kan hnulei zan ah khan tete ka khan kha siang kan tuahmi hi thlarau tlau tlaihnak ca a si. Kum khat ah voi hnih voi thum crusade kan tuah. Thlarau tlau kan tlaih khawh nakhnga ding ca Bawipa nih thlarau tlau a tlaih khawh nakhnga ding ca mino ṭha ṭha misual he chimh ngai deuh he chimh ngai lo deuh he an run khan an rai mak kha Pathian bia in kan cer hna i minung tampi Pathian nih a khamh hna. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Vawlei ah siang kan tuahnak in kan miat lo hmanh ah thlarau tlau pakhat maw pahnih maw kan sianginn tuahnak in Pathian nih thlarau tlau tlaih hna ahcun cucu a miat ah kan chiahmi si. Thlarau tlau tlaihnak in rian biapi deuh kan ngeihmi um lo. Amen. Thlarau tlau tlaih lo maw nang van na kai ko lai. Thawhlawm kan thlaknak kan hman. Ka kut lawng in ka kai lai maw hi bang kham bawi ton awk a timi hla kha thlarau tlau tlaihnak hla si. Fangkhat thlaknak hla si lo. Bawipa ka kut lawng bakin maw van ka kai tikah khong kai lai. Kut lawng pi na timi phaisa ti duhmi so thlarau tlau tlaih loin maw na ke hram ah ka phak lai, na mui kan hmuh ko lai. Kei vial hi mi nih thawngṭha ka chimh nain khamhnak ka co. Kei nih tah hawikom sawm bak loin maw na hmai ka ka phak ko lai ti a lung a fah tuknak hla a ṭhat ning kan nih nih nem nawn pin phing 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 te kan tuk i fangkhat ca nan nih le fangkhat ca cu caan phu va ngei deuh rih. Laitlang lei kan um lio kha phaisa vialte lak i a nem bik thlaknak thawhlawm kholhnak hla si lo ma kha. Thlarau tlau tlaih lo i Jesuh a ton lai a ṭihnak hlat dawh taktak a si. Nang ta vawlei na hung chuahmi hi ei zun ei zun ding ah man na chuah? Ha? Macumok pasalpi kan nu le nih thlakuan kan cawm an kan pawi kan hung chuahmi hi kan paw ca bakbak lawng han ma pasal kan nun ko lai. Paw ca lawng lawng nun tham cu satil vialte nikhat ah an paw khim an bok an thawn ei ṭhan di ko cu te. Cucu animal life pe si ko cu. Rawl khim te i zun i i i thai ai ṭhan a tam cu kha cu saram nun pe si cu. Kannih cu minung pe kan si cu. Kannih cu ei sawsawh rua a nungmi kan si awk si ṭung lo. Kan ei pinah rian pei kan ṭuan ding si cu. Amen. Cu rian vialte lakah rian biapi cem cu thlarau tlau tlaih si. Thlarau tlau tlaih ka chim bantukin thlarau tlau tlaih hi pastor rian lawng si lo, evangelist rian lawng si lo, piangthar ciami vialte kan rian a si dih. Amen. Cucaah Paul nih maw ka fapa Timote thlarau tlau tlaih evangelist rian kha ṭha tein ṭuan law rian khinhmi kha lim i zuam tiah a ti. Amen. A donghnak bik a pasuihnak ah hrawmh kan duhmi hna cu caang ruknak le caang suihnak ah khan zeicahtiah ti kei cu tiah ti kei cu tiah bia a van thawk i kei cu nang cu a timi kha Timote si kei cu a timi kha amah Paul si cang i kei cu pekchanhnak i mitsur zu bantukin toih ka si cuahmah cang i ka kal caan a phan cang ee ti. Thonginn ah ka um cang i kei cu rauh hlan ah hin ka hngawng an ka hleh lai i ka thi hi an ka thler cang lai. Thithlor ka si lai i cu ka thithlor cu mitsur zu thawinak i an tuah lai i an thlet bantuk khin ka hngawng an ka hleh lai i ka thi thlor ka si lai. Vawlei hi ka kaltak lai caan a phan deng cang tiah a thih lainak kong kha a fapa Timote a cahtak. Caang suihnak ah a ṭhami dohnak kha ka doh dih cang. I have fought a good fight. I dohnak vialte lak i i dohnak ṭha cemmi cu a bia ruangah i doh hi si. Dohnak ṭha kha ka doh e ti. Dohnak ṭha ti cu Tisa kha kan dohmi si lo, thlarau biatak kongah i dohnak ṭha. Paul nih Galatia cawnpiaktu hmaan lo vialte kha va thi hna seh, chiat hna seh tiah a timi vialte kha doh lawng te kha si. Mi cawnpiaknak hmaan lo vialte kha a doh hna, a ṭheh hna, a phawi hna kha a tuahmi vialte kha dohnak ṭha kha ka doh ee ti. Mah le mah i velh te hna pe ṭha lo cu a bia ruang i i al te hna hi Pathian biatak ṭanh pe si cu. Dohnak ṭha kha ka doh. Cate vun khan rihmi cu tlikzuamnak cu ka lim cang. Pathian nih tlikzuamnak a timi cu ka chan chung i pianpuai Pathian biatak chimnak caan a ka pekmi vialte tlikzuamnak kha atu cu ka tli cang i a rauh hlan ah hngawng pheh ka si lai i kei cu rian lim khan ah ka cang cang lai ee ti. A ti rihmi cu zumhnak kha ṭha tein ka kilven ti. Zumhnak ka kilven a timi cu teaching doctrine kha ṭha tein ka kilven tinak si. Cawnpiaknak hmaan kha ṭha tein ka kilven ti si. Laiholh i zumhnak timi le Mirang i doctrine cawnpiaknak timi hi a duh paoh khan ai thlengmi si. Cucaah Paul nih khan zumhnak ka kilven a timi hi teaching cawnpiaknak doctrine hmaan kha ṭha tein ka kilven ee ti. Paul a thinphan cem le a kilven cemmi hi ani cu nupi zong ngeih dawh a si lo i nupi zong kilveng lo, fale zong kilveng lo, inn le lo zong kilveng lo, a nun chung vialte a thisen dih tiang i a kilvenmi hi thawngṭha biatak a si. Amen. Thawngṭha biatak ṭha tein ka kilven ee ti. A tanglei ah atu cun atu thonginn an vun ka thah cun dinfelnak lukhimh kha cunglei ah chiahpiak ka si cang. Kin cunglei ah lukhimh teinak lukhimh kha chiahpiak ka si cang i a dingmi biaceihtu Bawipa nih cu ni ah cun a ka pek te lai. Lukhimh cu ka Bawipa Jesuh nih lukhimh a ka khimh lai. Paul ka salpa tlik zuamnak ah laksawng na hmu tiah lukhimh a ka khimh lai caan kha phan deng cang i cu lukhimh cu van ah khin chiahpiak ka si cang ee. A van chim rihmi cu keimah ca lawng cun keimah ca lawng si loin a langh ṭhan lainak a tlaihchanmi vialte hna zong kha pek an si ve lai. Paul lawng hi lukhuh luchin a ngei lai lo. Zumtu vialte Jesuh cu zeitik ah dah rat ṭhan lai? A rat ṭhan hlan te ah hin thlarau tlau tlai ve hna usih law fel tein sawngkornak um lo tein vawlei ah khua sa hna usih tiah a rung ṭum ṭhan lainak ai ngaih i Jesuh a hngakmi vialte hna kha pennak chung an luh tikah lukhimh pek an si ve te lai. Keimah lawng ka si lo, mithiang tampi kha lukhimh pek an si lai ee ti. A pariatnak i Paul nih a pasarihnak Paul nih tete khanmi cu the testimony of Paul and his hope. Paul i a tette a nunning le ruahchannak a ngeihmi cu annih vawlei ah hin zeihmanh rian dang a ngei lo. A rian biapi ai chiahmi cu thawngṭha kilven lawnglawng a si. Amen. Amen. Thawngṭha kha ṭha tein a kilven. Thawngṭha kilven cu zeidah si ti cun a hmaan lomi na theih i um ti ko lo i a ka u mah na timi hi a hmaan deuh rua lo e va ti khi thawngṭha kilven cu si. Chim ve ko hna seh. Ani cu kan mah buan si lo caah va ti ve ko hna seh. Kan mah vaite kan ti chim ko seh ti khi thawngṭha kilven lo bak cu si. Thawngṭha kilven ti cu thawngṭha an chim i a hmaan lomi na theih ahcun ziaku pa mi kai a hmaan deuh rua lo e mah Bible ca cang mi ka zawn mi cim pe ti hi ti a hmaan deuh nak hnga ding ca chim ve khi thawngṭha kilven si. Thawngṭha nan kilveng maw nan nih te? Thawngṭha kilven lawng ah thawngṭha kilven ah hin Lairam ah minung pahnih thum lawng hi maw kan rinh ko hna lai. Anmah pahnih lawng nih thawngṭha hi ṭha tein an kilven khawh lai tiah na ruat maw? Nanmah pawl zong hi thawngṭha kilvengtu dingah Bawipa nih khitmi nan si. Amen. Amen. Zei bantuk dohnak dah na dohmi si? Khua dohnak maw? Peng dohnak maw? Tlang dohnak maw? Kha pawl kha cu a ṭhami dohnak an si lo. A ṭhami dohnak cu a biatak ruang i i alhnialnak dohnak hi a ṭhami dohnak. I have fought a good fight. Dohnak ṭha ka do. I finished the race. Tlik zuamnak cu tlamtling ding ka tli cang. Ruahchannak ka ngeihmi cu van ah lukhimh chiahpiak ka si. Ka fapa Timote ro kan vuihmi hi maw philh lai ci. Preach the word. A bia kha run chim hna. Caan a rem ah chim na, a rem lo ah a bia kha chim. A ruang cu mi vialte nih biatak an ngai duh ti lo. Ngaih nuam capo philosophy an ngaih caan a phak lai. Cucaah nang cu harsatnak tampi lakah a bia chim ko. Amen. Amen. Biaro an vuihtu pa hi ka kaa lawn ka chimmi si lo. Kei zong thawngṭha ka chim ruangah retheihnak tampi ka tong. Atu cu ka hngawng cik ka si cang lai. Cu ka hngawng cik ka si lai mi cu ka donghnak si lo. Van ah ka Bawipa nih a dingmi ka Bawipa nih lukhimh he a ka hngah. Nang zong hngahmi na si ve ding hi vawlei ah na caan run hmang thiam tiah a fapa Timote bia cahnak biaro hi kan nun chung philh ti loin i cinken hna usih law kanmah le kan khap cio kan umnak ka cio hin biatak hi run kilveng ding ah ṭuanvo nan nei. Dohnak ah ṭha bakmi cu a bia ruang i al si. Bawlung chuih ruang te hna i do kha ningzak si. A peng kong le tlang kong te hna al kha ningzak si. A bia kong ah al hi cu biatak a si. Jesuh nih zultu vialte kha nanmah nih nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna. Cucaah va kal u law a hmunmi thei va tlai u a ti hna. A hmunmi thei a tlai hnga dingmi cu inn le lo, chaw le va phaisa an si lo. A hmun hnga dingmi cu thlarau tlau na tlaih hnga dingmi hi zeitik hmanh ah a rawk ti hnga lo dingmi a hmun dingmi theitlai cu thlarau tlau kan tlaihmi a si. Hallelujah. Hallelujah. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan dihlak dir hna usih thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai.